No tšau, kuule, mul on siuke tunne, et millegipärast alati on see, et nädalavahetusel tehakse mingi lõunasöök või mis iganes on ju, kas või terve perega, aga siis õhtusöök jääb kuidagi hooleta. Teate, mul on lahendus. Tee lõunasöök ja õhtusöök korraga. Praegu, kui ma ei tea, teed ükskõik mida, teed näiteks hernerisottot on ju, siis pane juba veisepõsed ka ahju ja valmis. Tihtipeale ongi see, et lihtsalt unustame ära õhtusöögi ja mis siis teha, tellida Wolti või Bolti või minna välja sööma, on ju. Aga mul on lahendus. Veisepõsed. Lõunal teed lõunasööki, siis pane juba veisepõsed ka ahju, sest need küpsevad nagu nii mega kaua. Tegelikult kõige paremini tuleb see siis välja puuküttega ahjus, aga meil puuküttega ahju ei ole, siis meie teeme elektriahjus, aga toimib väga hästi. Peaasi, et küpsetad madalal kuumusel ja pikka aega. Aga enne kui me üldse alustame, meil on jällegi üks vein siin on ju, kuna on nädalavahetus, siis võib natukene endale veini lubada on ju, et ma kasutan nii veisepõskede tegemiseks kui ka siin nii-öelda rahulikult kõrvale võtmiseks kuivemat veini, primitiivot. Et see vein on hästi hea sellepärast, et siin on mõnusalt marjased toonid sees. Et mõnusat kirssi on siin tunda ja selliseid mõnusaid marju, mis annavad sellele veisepõsele väga palju juurde, aga muidugi annavad ka head maitset lisaks kõigele sellele mõnusale moorimisvedelikule, mis me siia teeme. Nii, võtame siis väikse lonksu veini siin. Nii mõnus rubiinpunane. Väga hea. Okei. Nüüd mul tuli tegemise vaim sisse. Davai, paneme kohe pliidi kuuma ja hakkame kütma. Enne paneme kohe ruttu ahju ka sooja ja ahju me paneme siis 40 kraadi juurde ja pöördõhk. Midagi muud sul vaja ei lähe. Nii, ja siis paneme rahulikult siia õli ka. Õli peab võimalikult kuumaks minema ja korralikult õli. Sa ei pea siin tagasi hoidma. Nagu nii veisepõskedes väga palju rasva ei ole, natuke on, aga see ei morjenda mitte kedagi. Nii, siis võtame veisepõsed, need on kelmetest juba puhastatud mul ja ka ära kuivatatud ja ära nii-öelda üle loputatud igaks juhuks. Aga võtame kohe siia need kõik kolmekesti ette. Väga ilusad põsed on, lihaveis on üldse väga hea. Siis ma võtan kivisoola ja ma lasen kivisoola kõikidele põskedele kohe alguses peale. Ja päris korralikult, tagasi end hoidma ei pea, et ikkagi maitset ka tuleks, siis muidugi musta pipart ka. Ja veisepõsed ongi see, et saad aru, sa paned praegu ahju, siis naudid terve õhtupoolik lihtsalt rahulikult oma perega aega ja siis õhtul võtad ahjust välja ja need on nagu ülihead lihtsalt. Nii, ühelt poolt teeme ära, keerame teist pidi ja teiselt poolt samamoodi. Et sa võid suhteliselt julgelt panna nii, et sa ikka näed, et siin on soola peal. Et kui sa soola ei näe, siis järelikult pole soola maitset ka tunda. Ja kõige naljakam ongi see, et mul ema on tegelikult räige üldse veiseliha pro ja siis tegin mina ühe korra. Tema seal puupliidi ahjus tegin veisepõski ja need olid nii head. Isegi emale meeldisid. Ja nüüd ta vist enam ei olegi pro. Sorry, emme. Nii, siis vahepeal võtad veel veini. Issand, kui hea see on. Ma tegelikult on rohkem nagu Valpolicella ja Rioja fänn, aga Primitivo on ka ikka väga hea vein. Nii, väga hea. Nüüd me ootame, kuni see õli läheb siin hästi kuumaks. Vaikselt hakkavad siia triibud sisse tõmbama. See tähendab, et õli läheb soojaks ja veisepõske ei olegi mõtet panna kuuma või külmale pannile, sellepärast, et muidu sa hakkad hautama teda. Sa tahad kiiresti mõlemalt poolt ta kinni nii-öelda praadida ja siis sa tahad
ta panna sinna haudepotti, valada kastme peale ja siis ongi kogu lugu. Rohkem midagi ei olegi. Simple as that, noh. Väga hea. Meil on õli piisavalt soe. Nüüd ma võtan endale tangid. Kõige mugavam on nendega liha käsitleda minu meelest. Ja paneme selle sama soolatud ja pipratatud liha siia. Ja sa juba kuuled. Sa kuuled, mis hääl siin käib. Oh, issand kui hea. Oh my god. Oh my god. See on nagu nii lihtne, aga see on nii hea. Veisepõsed on viimasel ajal nagu ülihinnatud nagu tooraine. Kunagi ei söödudki veisepõski. Ja nüüd on nagu, kui ma turul käin kogu aeg otsas. Aga siis ma ütlen, et kuulge, ma olen teilt enne ostnud küll. Siis on nagu, meil võib-olla taga on üks. Ühelt poolt pruunistad ära. Näed, ilusti läheb väga hea. Röstime ta teiselt poolt ka ära. Ma vajutan natuke peale, et oleks ilusti panni või potiga ühenduses. Nii, ja kui ta on meil praetud, siis paneme ta kohe haudepotti endale valmis. Nii, väga hea. Võtame järgmise tüki. Issand, sellel on nii hea hääl. Ja see lõhn. Tunned ka lõhna vä? Praegu jääb mulje, nagu ma oleks täis, aga ma ei ole joonudki väga. Okei, nii, väga hea. Teiselt poolt ka. Kui paljud teist üldse veisepõske teinud on? Noh, ma ei kuule vastust. Okei, ma ei kuulegi. Tavai, kirjuta mulle siia alla, mis sa üldse veisepõskedest arvad. Või mida sa tahad üldse, et ma teeks süüa? Ma ei tea ju, mis te tahate. Ma tahaks ise ka, et ütleksite mulle. Pidite ju mulle väljakutse tegema kõige raskema challenge'iga. Nagu see lihatükk. Ja läheb viimane. Nii, viimane läheb pannile. Samal ajal me võtame juba köögiviljad ette. Ja köögiviljade puhul meil ei ole väga vaja siin midagi teha. Me lihtsalt lõikame ta suuremateks tükkideks. Sa ei pea teda väga väikesteks tükkideks lõikama, sellepärast, et meie eesmärk on röstida teda. Ja siis seest jääb ta tooreks. See annab talle lisamaitset jällegi. Rahulikult lõikad siin täiesti ükskõik, kuidas sa tahad. See on sisuliselt, nagu meil oli see kõrvitsa püree supp. Kui sa ei ole näinud, siis vaata. Nii, ja viimane lihatükk siis läheb ka meil haudepotti. Nii, nüüd köögiviljad. Köögiviljad viskame siia peale, aga jällegi alumine ots siis otse pannile. Saame röstida. Siis kõik köögiviljad samamoodi. Porganditega see nii palju vaeva ei pea nägema. Porgandil on nagu nii palju pinda ja ta läheb nagu nii ükskõik, kuidas sinna. Nii, siis seller. Nii. Ja siis pruunistame teda siin natukene, kuni jälle saab natukene endale pruunikama mulje ja siis segame. Et kui sa näed, et ta läheb isegi natuke siukseks mustaks, see ei ole halb. Et ta võib natuke siukseks pruunikas mustaks minna, aga seest on ta ikka need lisamagusad maitseomadused tulevad. See lisab jällegi natuke seda maitse sügavust ja annab rohkem maitset välja. Siis paneme siia küüslaugu. Lasen ta natuke lapikumaks. Siis me paneme siia tšilli. Umbes 1,5 tšillit. Jällegi oleneb sellest, et kui teravat sa tahad. Kui sa ei taha väga teravat, sa võid isegi seemned välja võtta, et sa ei pea seemneid sisse jätma.
ja kõik oleneb ka muidugi sellest, kui teravad on sinu tšillid. Nii, natuke rosmariini. Nii, ma tõmban siit mõnusalt ja natukene purustan teda näppude vahel ära. Nii. Ja siis vein peale. Need ossa raibe. Okei, siin oli tunda seda alkoholi. Nii. Siis ma purustan siia ühe puljongi kuubiku sisse ära ja siis natuke vett ka peale. Nii. Väga hea. Siis paneme loorberilehte ka natukene. Siis me laseme ta uuesti keema ja siis me saame ta poti peale visata ja läheb, on ju? Siis ma panen natukene siia juba võid ka. Või on mul mõnusalt toatemperatuuril, näete, kui mõnusalt pehme. Seda ma lihtsalt teen väiksemateks tükkideks ja panen siia peale. Vahepeal võiks maitsta, mis see teeb ka meil siin. On veini ka tunda või? Noh, alkoholi maitset enam ei ole, aga veini on küll. No nii, nüüd on ilusti keema tõusnud. Tõstame poti siia poole ja valame kogu selle segu siia peale. Need köögiviljad. Maitse, eristev flavor. Nüüd gaas peale ja kuskil 3 tundi on ta 140 kraadi juures tavalise pöördõhuga või ülevalt alt küpsetus. Siis me võtame kaane pealt ära, laseme kastmel natuke välja tulla ja tund aega umbes, nii et 4 tundi umbes kokku. Aga noh, õhtusöök on valmis juba. Nii, õhtusöögi aega hakkab varsti kätte jõudma ja 3 tundi on tegelikult juba meil see lihaveise põsk seal ahjus olnud. Nüüd, mida me teeme? Me võtame ta korraks ahjust välja, vaatame, kuidas ta on küpsenud meil ja siis samamoodi võtame kaane pealt ära ja laseme tal ülejäänud aja rahulikult kaaneta seal nii-öelda kastmel pakseneda ja nii-öelda lõppküpseda veel. Ja nüüd tuleb üllatus. Oh my god. That smell. Issand, see lõhn on nii hea. Vaatame vahepeal, kuidas ta küpsenud ka on. Nii, võtame endale kahvli ja... kas te näete seda või? Oh my god. Kas te näete seda või? People! Issand, see on nii hea. Oh my god. Ma tahaks juba süüa. Okei. Veel ei saa, kaste peab natukene sinna veel vähemaks tõmbama ja kokku redutseerima ja siis me võime varsti sööma hakata. Jam, maitseme ka. Vahepeal ma mõtlen, et elu on kuradi ilus. Okei, paneme ta nüüd ilma kaaneta ahju ja las ta küpseb edasi.
No nii, ja ma ei tea, kas te usute seda või ei, aga õhtusöögi aeg on käes. Nii et me võime hakata liha ajust välja võtma. Et liha on seal meil mõnusalt päris pikalt küpsend. Vaatame, mis seal toimub. Oh my god. Mis lõhnad. Oh my god. Süüa. Issand, kui mõnus. Ja siis saame serveerima hakata. Vaatame, mis meil siin siis välja tuli, kas on pehme või ei ole pehme. Oi. Juba laguneb. Oh my god, kas ma tõstan? Ma pean selle lusikaga tõstma, see on nii pehme lihtsalt. See on nii pehme. Vaatame, kas lusikaga õnnestub. Ma tõstan serveerimiskausi kohe siia lähemale, et oh my god. Kuidas ma selle siit välja saan? Oh my god. Ma ei tea, kas teil läheb kõht tühjaks, aga ma tean, et ma saan kohe süüa, aga nagu oh my god. See on nagu nii pehme lihtsalt. Need kõik lagunevad lihtsalt tükkideks, see on nagu perfektne. Nii, väga hea, kui sa tahad, siis muidugi köögivilju ka siia kõrvale serveerida, sest need on ka samamoodi siin vedelikus haudunud väga kaua ja kindlasti väga mõnusa maitsega, nii et ära midagi raisku lase, vaid pane kõike, mis siin leidub. Nii, ma panen natukene veel seda kastet ka siia peale. Tšilitükk ka, näed. Väga hea. Nii, ja nüüd natukene värskust lisada, siis me lisame siia ka natukene värsket peterselli, et natukene seda rammusust maha murda ja natukene ka värvi lisada. Vaadake seda. No nii, ja imeline õhtusöök ongi valmis. Et sa võid siia juurde ükskõik, mida sa tahad serveerida. Sa võid panna siia juurde risotot, sa võid panna siia krõbekartuleid, sa võid panna siia tavalisi kartuleid. Ükskõik, nagu võimalused on lõputud ja see on nagu tõesti mega hea. Ma tahaks nagu kohe proovida, et näidata teile, kui hea ja pehme see on. Võtame siit mingi väikse tükikese. Oh my god. See on nii pehme lihtsalt. Ei tea, kas mul midagi muud ongi vaja. See lihtsalt, ma panen natuke kastet ka juba siis siia peale, kui ma juba proovima hakkan. Võtame ühe kahvli ka siis ja proovime seda kaua mooritud liha. Ma ei tea, kas ma olen nagu pehmemat lihatükk üldse saanud. Oh my god. Ma ei oska teile nagu mitte midagi öelda. Ma arvan, me lõpetame nüüd tänase selle saate ära ja te peate lihtsalt kodus järgi seda tegema, sest see on nagu, see on legit. Vabandust, et ma suutäis peaga räägin. Vabandage, et ma täis suuga räägin, aga ma ei suuda. Okei, davai, tšau, ma pean edasi sööma. Tšau!